Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Hadirin Nabi Mustafa Habibina wa Nabiyina Syafi'ina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi thayyibin tahirin. Thumma yatim sahabat al-kiramat wa tabi'in wa tabi'in tabi'in bi ihsan ila yaumiddin. Thumma jami' ar-rahim wa salihin min al-tawb wa al-dal wa al-jab wa al-dal wa al-dar wa al-jalab min masyarik al-ardi ila magharibiha bariha wa bariha. Thumma ila jami' ahli Nawbah wal wilayah fi hadhihi dairah. ثم إلى أمواتنا وأمواتكم وآبائنا وآبائكم وأمهاتنا وأمهاتكم وأجدادنا وأجدادنا وجداتنا وجداتكم ومشايخنا ومشايخكم ومعلمنا ومعلميكم أن الله تكشف برحمة المغفرة وأن الله يعيد لنا بركات المصائب والنوار وعلوم ونفحات من الدين والآخرة على نية في كلمة الموعد وأن الله يطول جميع الأعمال ويشفي جميع الأمراض ويبلغ جميع المقاصد والمرام وأن الله
لشركائنا ولأهلنا ولأولادنا، وأن الله يسهل جميع الأمور، وأن الله يبلغنا إلى مقاصدنا بجاه سيد المرسلين على وقرأنا ونقرأ الموالد على من وصفنا صالحون، وعلى من الحبيب عمر بن محمد بن سالم حبيب بن شباب بن سالم. الفاتحة. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. حبيبك شفيع المشافى، يا رب صل على محمد حبيبك شفيع المشافى. يا رب صل على محمد على الورى رتبة وأرفا. يا رب صل على محمد على الورى رتبة وأرفا. يا رب صل على محمد اسم البرايا جاحا وأوسا. يا رب صل على محمد اسم البرايا جاء وأوسى. يا رب صل على محمد واشرع بنا ربي خير محيا. يا رب صل على محمد واشرب بنا ربي خير مهيا. يا رب صل على محمد وعافنا واشف كل موجع. يا رب صل على محمد وعافنا واشف كل موجع. يا رب صل على محمد واصلح القلب والقلب. يا رب صل على محمد واصلح القلب والقلب. يا رب صل على محمد واعف المعاد وشريف وردا. يا رب صل على محمد وفي المعاد واشرف وردا. يا رب صل على محمد نحن في حزنك الممنى. يا رب صل على محمد نحل في اسمك الممنى. يا رب صل على محمد رب ارضى عنا رضاك الأرفع. يا رب صل على محمد رب ارضى عنا رضاك الأرفع. يا رب صل على محمد واجعل لنا في الجنان مجمع. يا رب صل على محمد واجعل لنا في الجنان مجمع. يا رب صل على محمد رفع بنا خير خلقك أجمع. يا رب صل على محمد وفقنا خير خلقك يا جميعا. رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه
الحمد لله الذي هدانا بعبده المختار من دعانا إليه بالعلم وقد نادانا لبيك يا من دلنا وهدانا صلى عليك الله بارك الذي بك يا مشفع خصنا وحبانا بارك الأطهار معدن سرك الأسماء فهم سبل النجاة الهبانا وعلى صحابتك الكرام حماة دينك أسمحوا بولاء عنوانا والتابعين لهم صدق ما حدا هذه المودة هيج الأشجان والله ما ذكر الحبيب لدى المحب إلا واضحا والحا أشوانا أين المحبون الذين عليهم بذل النفوس وأن فارسها يسمعون بذكر طه المصطفى إلا به الدعش والحمرانا فاحتاجت الأرواح تشتاق اللقاء والتحن تسأل ربها الرضوانا حال المحبين كذا فاسمع إلى سير المشفع والعيب الآدانا ونسل الأوفى في ضحى المستبان وحضر لقلبك يمتلئ وجدانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه نبأنا الله فقال جاءكم نور فسبحان الذي أنبانا صلى الله عليه والنور طه عبده منا به في ذكره عظيم به منانا صلى الله عليه ورحمة المولى تأمل قوله فليفرحوا وارض به فرحانا صلى الله عليه مستمسكا بالعروة الوثقى ومعتصما بحبل الله من أنشانا صلى الله عليه واستشيرا أنوار من قيل متى كنت نبيا قال آدم كان صلى الله عليه بين التراب وبين ماء فاستفيق من غفلة أنت وكن يقظانا صلى الله عليه واعبد إلى أسرار ربي لم يزل ينقلني بين الخيال مصانا صلى الله عليه لم تفترق من شعبتين إلا أنا في غيرها حتى بروزي فأنا خيار من خيار قد خرجت من نكاه لإلهي صانا صلى الله عليه وحره الله همه اختاره وما براك مثله إنسانا صلى الله عليه وبحبه وبذكره والنصر وتوقير رب العرش قد أوصانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك على يا لقلبي سرور قد توالى في حبيب أملنا
وسلم وبارك عليه وعلى آله. أتوكل. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. هذا وقد نشر الإله دعوته في الكتب بينها لنا تبيانا. صلى الله عليه أخذ ميثاق النبيين لما آتيتكم من حكمة إحسانا. صلى الله عليه وجاءكم رسولنا لتؤمنن وتنصرون وتصبحون أعوانا. صلى الله عليه قد بشروا أقوامهم بالمصطفى أعظم بذلك رتبة ومكانا. صلى الله عليه وهو وإن جاء الأخير مقدم يمشون تحت لواء من نادانا. صلى الله عليه يا أمة الإسلام أول شافع ومشفع أنا قد لا أتوالى. صلى الله عليه حلاؤنا نرفع وسل ترضع وقل اسمع لقولك نجم فخرك مانا. ولواء حمد الله جل بيدي والأولا أهدي أهدينا. وأكرم الخلق على الله أنا فلقد حباك الله منه حنانا. ولسوف يعطيك فترض جل من بعد تقصر عن أطاه نهانا. بالله كذب ذكر وصف محمد بما تزيل عن القلوب الرانا. يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك إليك دعانا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج. يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج. أدفت يجيك
ركان علي يا أهيل الجود والكرم يا رسول الله سلام عليك hampir anak Sonar
Amen.
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه. لما دنا وقت البروز بأحمد عن إذن من ما شاءه قد كان. حملت به الأم أمينة بنت وهب من لها أعلى الإله مكانا. من والد المختار عبد الله بن عبد لمطلب رأى البرهانا. قد كان يكمل نور طه وجهه وسر إلى الإبن المنصور عيانا. بشهر بن عبد مناف بن قصي كان. والده يدعى حكيما شأنه قد يدلى عزيز بذلك شانا. وانفر أصول المصطفى حتى ترى في سلسلة عصوره عدنانا. فهناك قال برفعه لإسماعيل آل الأبي معوانا. وحينما حملت به آمنة لم تشك شيئا يأخذ النسوانا. وبها أحاط اللطف بالرب السماء والهدى والهم والأحزان. ورأت كما قد جاء ما علمت به أن المهيمن شرف الأكوان. بالظهر وفي بطنها فاستبشر ونذر المخاض فأطري أمر روانا. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. في كل لحظة أبدا على خلقه ورضا نفسه وزن العرش ومداد كلماته. وتجلت الأنوار من كل جهات فوقت ميلاد المشفى حانا. وقبيل القدر أبرزت شمس الهدى وعلى الحبيب مكرما ومصالا. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام عليك يا مصطفى سلام عليك.
عليك
صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم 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 وسلام الله تغشى من له الحسن تجمع أحمد ظهرا وعلي وصحابة ما سكى شمس الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا رسول الله إلينا بزيارة سيدنا أرتدي منك شفاعة إلا رب العالمين صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد. Alhamdulillah. Selanjutnya kita dengarkan daripada tausiah guru mulia kita Sayyidul Habib Syauqi bin Taha bin Yahya. Semoga apa yang disampaikan beliau kelak ya insyaallah bisa kita amalkan ya di dalam kehidupan kita sehari-hari. Waktu dan tempat kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم يا دائم الفضل على البرية يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب السنية صل على سيدنا محمد خير الورى سجية واغفر لنا يا ذا العلا في هذه الليلة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بجاه النبي والآل والأصحاب أما بعد. المكرمون المحترمون para habaib dan para alim ulama, Habib Hashim, Habib Abdillah Al-Habsyi, kemudian ada Ustaz Indra dan juga sahibul bait Bapak Haji Yusuf Khadimul Majlis ya, insyaallah dengan kehadiran beliau ini semuanya bisa mendatangkan rohaniah daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena alhamdulillah para habaib kita, beliau semuanya mempunyai hubungan darah dengan baginda Nabi Muhammad. Beliau pernah memandang ayahnya memandang kakeknya, terus sampai kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan guru-guru kita juga, para asatidz, para ulama juga pernah memandang gurunya, terus memandang gurunya lagi sampai kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan kita yang memandang beliau semuanya ini termasuk golongan orang-orang yang dikatakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tuba man ra'ani wa man ra'a man ra'ani wa man ra'a man ra'a man ra'ani, atau kama qala. Beruntung kata baginda Nabi
orang yang pernah memandang aku. Dan beruntung orang yang pernah memandang orang yang memandang aku. Dan beruntung orang yang memandang, yang pernah memandang orang yang memandang orang yang memandang aku. Jadi ini pertama para sahabat Nabi, kemudian kedua para tabi'in, kemudian para tabi'in, para tabi'in, dan insyaallah hadis ini berlanjut sampai ke hari kiamat. Mudah-mudahan kita semuanya termasuk golongan orang-orang yang beruntung kalau bisa memandang para wajah para habaib yang menyambung kepada baginda Nabi Muhammad, dan juga para ulama yang juga sama menyambung kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jamaah Majlis Fakhrul Wujud yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Malam hari ini kita masih diberikan kesempatan oleh Allah untuk bisa duduk di Majlis Fakhrul Wujud ini guna sama-sama berzikir, membaca salawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah nilai plus bagi kita dari Allah Subhanahu wa taala, dan Allah benar-benar memilih daripada hamba-hambanya, yaitu alhamdulillah, mudah-mudahan kita termasuk di dalamnya, termasuk hamba yang dicintai oleh Allah, yang digerakkan hatinya untuk menyebut nama Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Karena hakikatnya tatkala kita berzikir menyebut nama Allah Subhanahu wa taala, hakikatnya Allah ingin menyebut nama kita. Karena Allah mengatakan dalam hadis qudsi, Allah mengatakan, "Man dzakarani fi nafsihi dzakartuhu fi nafsi." Barang siapa yang menyebutku dalam dirinya, maka aku akan menyebutnya di dalam diriku. Berarti tatkala kita berzikir, Allah menyebut nama kita. Tatkala Allah menggerakkan hati kita untuk berzikir, berarti Allah ingin menyebut nama kita. Allah rindu ingin menyebut nama kita satu persatu di hadapan para malaikat-malaikatnya. Amin ya rabbal alamin. Hadirin yang hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah bisa hadir majlis ini dan menyambungkan hati kita kepada aslafun salihun, pada orang ulama-ulama kita terdahulu, pada orang-orang tua kita. Apalagi ini majlis dinamakan Majlis Fakhrul Wujud, yang insyaallah bersumber daripada Syekh Fakhrul Wujud Syekh Abu Bakar bin Salim. Bahkan Al-Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad, beliau pernah mengatakan dalam satu kitab beliau, yaitu Tathbitul Fuad, yang ditulis oleh murid-murid beliau tatkala beliau mengajar. Beliau pernah mengatakan, "Nahnu la natruk wa la nada' al-muttasil bina." Kami tidak akan membiarkan dan meninggalkan orang-orang yang ada hubungan dengan kami. Berarti insyaallah daripada kalam Al-Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad ini, tatkala kita menyambungkan diri kita dengan para ulama, dengan para aulia, dengan para salihun, seperti Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, seperti Syekh Bakar bin Salim, seperti Al-Habib Abdurrahman As-Segaf, seperti Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Mudah-mudahan kita semuanya tidak ditinggal oleh beliau. Kita insyaallah telah dibangkitkan di bawah bendera beliau dan di bawah bendera panji yang paling besar, yaitu panjinya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah satu kenikmatan yang Allah berikan kepada kita. Kita bisa menyambungkan diri kita kepada beliau-beliau semuanya. Ini nikmat yang harus kita syukuri. Kita digerakkan hati kita untuk bisa menyambungkan diri kita, hati kita kepada beliau-beliau semuanya. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan juga di dalam majlis seperti ini yang di dalamnya diisi dengan zikir kepada Allah, diisi dengan menyebut atau bersalawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda dalam satu hadis beliau, "Inna lillahi malaikatan sayyahin." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala itu punya malaikat-malaikat yang tugasnya keliling. Inna lillahi malaikatan sayyahin, keliling tugasnya. Yatlubuna majalis dzikir. Mereka mencari majlis-majlis zikir yang ada di muka bumi ini. Dicari satu persatu dari ujung barat, ujung timur, ujung utara, ujung selatan. Mereka ngeliling, mereka keliling mengitari bumi mencari majlis-majlis zikir. Majlis di mana disebutkan namanya Allah Subhanahu wa taala.
Falamma wajadu, apabila mereka tatkala mereka mendapatkan satu majlis, tanadau ashabahum, mereka memanggil teman-temannya yang lain untuk berkumpul di atas majlis tersebut, kemudian membentangkan sayap-sayap mereka di atas majlis tersebut, sehingga orang-orang yang di dalam majlis terlindungi dengan sayap-sayap daripada malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa taala tersebut. Untuk kita nggak melihat malaikat Allah. Kalau melihat, masya Allah, mungkin semaput semua. Karena baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam tatkala mendapatkan wahyu pertama di Gua Hira, Nabi mendapatkan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala langsung dibawa oleh malaikat Jibril alaihi salam. Malaikat Jibril pada waktu itu datang kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dengan wujudnya yang asli, sehingga baginda Nabi Muhammad melihat malaikat Jibril kaget, terkejut dan merasa takut dengan wujudnya malaikat Jibril alaihi salam. Karena dalam keterangan tatkala malaikat Jibril membuka sayapnya yang kanan menutupi ufuk barat, tatkala membuka sayapnya yang kiri menutupi ufuk timur, sehingga baginda Nabi Muhammad merasa ketakutan. Tatkala turun wahyu kepada baginda Nabi Muhammad, dikatakan Iqra, kata baginda Nabi SAW, mana biqari, anak ini gak bisa baca, saya gak bisa baca. Iqra sampai 3 kali oleh malaikat Jibril, sampai dipeluk oleh malaikat Jibril. Tambah takut baginda Nabi SAW. Sehingga turun daripada Gua Hira, beliau minta kepada istrinya yang tercinta Sayyidatuna Khadijatul Kubra, zammiluni, selimuti aku hai Khadijah, selimuti aku hai Khadijah. Baginda Nabi SAW melihat wujud malaikat Jibril alaihi salam yang sesungguhnya. Padahal malaikat Jibril sering, kalau tatkala baginda Nabi SAW berada di kota Madinah, sering malaikat Jibril ini turun kepada baginda Nabi dalam bentuk atau menjelma seorang sahabat yang paling ganteng pada waktu itu, yang bernama Dihya Al-Kalbi. Kalau satu majlis baginda Nabi SAW, beliau mengadakan satu majlis, ada ta'lim dengan baginda Nabi SAW, ada 2 Dihya Al-Kalbi yang hadir pada waktu itu. Yang satu asli, yang satu malaikat Jibril alaihissalam menyerupa Dihya Al-Kalbi. Nah ini baginda Nabi SAW melihat malaikat Jibril dalam bentuk asli. Kita pun demikian, kemungkinan kalau kita melihat malaikat yang ditugaskan oleh Allah Subhanahu wa taala tersebut, yang membentangkan sayapnya di atas majlis ini, mungkin kita tidak kuat untuk melihat wujud mereka. Melihat sayapnya saja tidak bakal kuat, bakal pingsan semuanya kita yang hadir di tempat ini. Maka dari itu, ini malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa taala tersebut membentangkan sayapnya di atas majlis-majlis tersebut. Kemudian setelah selesai majlis, mereka kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, laporan kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Rabb, fulan bin fulan, fulan bin fulan, fulan bin fulan hadir satu majlis ya Allah. Mereka menyebut namamu ya Allah, mereka mengagungkanmu ya Allah. Kata Allah Subhanahu wa taala, "Madza yaf'alun?" Apa yang mereka lakukan tatkala kalian meninggalkan mereka, wahai malaikat-malaikatku, kata Allah Subhanahu wa taala. Haula yusabbihunak wa yahmadunak wa yukabbirunak. Mereka ya Allah bertasbih kepada, semuanya mengagungkan namamu ya Allah. Kata Allah Subhanahu wa taala, hal ra'auni, apakah mereka itu melihat aku sampai memuji seperti itu? Kata malaikat-malaikat Allah, la ma ra'auka ya Rabb, mereka tidak memandangmu, tidak melihatmu ya Allah. Karena memang manusia tidak diberikan izin oleh Allah Subhanahu wa taala di dunia untuk memandang zatnya Allah Subhanahu wa taala, kecuali baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad, hanya Nabi Muhammad yang bisa memandang zatnya Allah tatkala beliau masih hidup di dunia. Itu pun baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam diundang oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berjumpa, bermuajah dengan zatnya Allah Subhanahu wa taala di Sidratul Muntaha tatkala kejadian Isra dan Mi'raj baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi Musa alaihi salam yang mendapatkan julukan Kalimullah, nabi yang selalu berdialog dengan Allah Subhanahu wa taala. Nabi Musa pernah meminta kepada Allah, Rabbi arini anzur ilaik, ya Allah, perlihatkan wujudmu agar aku bisa memandangmu ya Allah. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Qala lan tarani,
engkau tidak akan pernah bisa untuk memandangku wahai Musa. Kemudian kata Allah Subhanahu wa taala, "Walakin anzur ilal jabal." Akan tetapi lihatlah ke bukit Tursina tersebut. Wa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Kalau bukit Tursina tersebut tetap di tempatnya, tidak terjadi apa-apa kepada bukit Tursina, fasawfa tarani, kau akan bisa memandang aku, kata Allah Subhanahu wa taala. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal, tatkala Allah Subhanahu wa taala menjelmakan sebagian nurnya ke bukit Tursina, apa yang terjadi? Ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Bukit Tursina tersebut bergetar kemudian hancur dan Nabi Allah Musa alaihi salam jatuh pingsan karena tidak kuat memandang seberkas cahaya Allah Subhanahu wa taala yang Allah pancarkan ke bukit Tursina. Hanya manusia yang bisa memandang zatnya Allah di dunia, yaitu baginda besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi kita alhamdulillah, mudah-mudahan kita termasuk ahli jannah, yang mana di surga manusia-manusia penduduk daripada surga bisa memandang zatnya Allah Subhanahu wa taala, diberikan jadwal khusus oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bisa memandang zatnya Allah Subhanahu wa taala. Dan kalau memandang zatnya Allah melebihi daripada kenikmatan surga yang dia alami. Ini malaikat tadi, Allah bertanya kepada malaikat, apakah mereka melihat aku? Qala la ala. Mereka mengatakan la yarauka ya Rabb, mereka tidak memandangmu, tidak bisa melihatmu ya Allah. Kalau ra'awni, bagaimana kalau seandainya mereka memandang aku wahai malaikat-malaikat? La asyaddu tasbihan wa tahmidan wa tamjidan, maka mereka akan lebih semangat lagi ya Allah untuk bertasbih, untuk bertahmid, untuk memujimu ya Allah. Kemudian ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala sekali lagi, Mada yas'alun, apa yang mereka minta wahai malaikat? Yas'alun al-jannah, kata malaikat, mereka meminta surgamu ya Allah. Hal ra'awha, apakah mereka melihat surga tersebut? Qala la, tidak. Kaifa law ra'awha, bagaimana kalau mereka bisa memandang surgaku wahai malaikat-malaikat? Qala la asyaddu ibadatan, ya, la asyaddu ibadatan, mereka akan lebih giat lagi beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, akan lebih giat lagi meminta kepada Allah Subhanahu wa taala surganya. Kemudian Allah Subhanahu wa taala mengatakan kembali, "Mada yasta'idun," apa yang mereka minta dariku untuk aku lindungi, kata Allah Subhanahu wa taala. Yasta'iduna minan nar, mereka meminta dijauhkan daripada api neraka ya Allah. Fahal ra'awha, apakah mereka melihat neraka tersebut? Qala la, tidak ya Allah, mereka tidak melihat neraka. Kaifa law ra'awha, bagaimana kalau mereka melihat neraka tersebut wahai malaikat? La asyaddu haraban wa firara wa qamaqan, maka mereka akan lebih lari lagi, akan lebih meminta perlindungan daripada Engkau ya Allah dari nerakanya, dan lebih lari daripada nerakanya. Nah, ini malaikat mengatakan demikian kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah mengatakan kepada para malaikatnya, "Ushhidu ya malaikat," saksikan wahai malaikat, "Inni ghafartu lahum," aku ampuni dosa-dosa mereka semuanya wahai malaikat-malaikat. Orang-orang yang hadir di majlis tersebut, Allah mengatakan kepada malaikatnya, mereka yang hadir diampuni dosa-dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan malaikat-malaikat Allah diminta oleh Allah menyaksikan itu semua. Malaikat protes sama Allah Subhanahu wa taala, "Ya Allah, di antara mereka yang hadir ini bukan karena Engkau ya Allah. Mereka kadang hadir karena gak enak sama Haji Yusuf misalnya. Ada lagi yang hadir karena mau nagih utang, yang punya utang ada di majelis. Ada lagi mereka datang hanya mau berkat. Gimana ya Allah?" Humul qaum la yashqa minhum jalisuhum, kata Allah Subhanahu wa taala. Mereka yang berkumpul di situ termasuk golongan mereka yang mendapat ampunan dari. Tidak akan sengsara semuanya, tidak akan celaka kesemuanya yang hadir, walaupun niatnya lain, mereka akan dapatkan ampunan daripada aku, kata Allah Subhanahu wa taala. Inilah keuntungan satu majlis zikir. Walaupun tidak semua yang bisa hadir, tidak semua yang digerakkan hatinya oleh Allah Subhanahu wa taala, tapi insyaallah kita semuanya mendapatkan
janji yang Allah janjikan, yaitu ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Dan alhamdulillah, insyaallah mudah-mudahan kita merupakan orang-orang pilihan Allah Subhanahu wa taala sehingga mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, Majlis Fakhrul Wujud ini ya mengadakan tawakuf sementara ya untuk menyambut bulan Ramadan, karena memang tatkala bulan Ramadan sebetulnya nggak usah tutup. Kalau bulan Ramadan sebetulnya tambah semangat karena pahalanya dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada beberapa majlis saya di Tanjung Uban, di Tanjung Balai Karimun, di sini pun ada. Saya bilang ini tawakuf menyambut bulan Ramadan. Bib, gak usah tawakuf Bib, kita terus. Kenapa? Mumpung bulan Ramadan tambah banyak pahalanya. Sebetulnya begitu. Ya, tambah banyak. Gak tahu nih, MR tawakuf gak Bib? Hah? Tawakuf apa terus? Terus. Oh terus, alhamdulillah. Ini nambah ini pahalanya dari Allah Subhanahu wa taala dilipat gandakan. Ganti hari. Ya, gak apa-apa. Yang penting terus. Ya, mumpung bulan Ramadan biar pahalanya dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Eman. Ya, eman. Jadi dimanfaatkan untuk banyak ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini Majlis Fakhrul Wujud sementara ini tawakuf menyambut bulan Ramadan. Dalam menyambut bulan Ramadan, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "U'tiyat ummati khamsan lam yu'tihinna nabiyyun min qabli," kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Umatku diberikan 5 hal yang istimewa sebelum datangnya bulan Ramadan oleh Allah, di bulan Ramadan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang tidak diberikan oleh Allah kepada umat-umat yang lain, kata baginda Nabi. Apa 5 hal tersebut? Kata baginda Nabi, yang pertama, idza kana awwalu lailatin min Ramadan, apabila datang malam pertama bulan Ramadan, nazara Allahu ilaihi, Allah memandang umatnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa man nazara Allah ilaihi lam yu'adzibuhu abada. Barang siapa yang Allah memandang orang yang barang siapa yang dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala malam pertama bulan Ramadan, maka dia tidak akan diadab oleh Allah Subhanahu wa taala selama-lamanya. Maksudnya Allah memandang seperti apa? Allah menurunkan rahmatnya, melihat kepada hamba-hambanya. Dan apabila hambanya terkala awal atau malam pertama bulan Ramadan, dia ibadah kepada Allah, dia isi malam itu dengan menghidupkannya dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, maka anak orang tersebut termasuk orang yang mendapat pandangan Allah Subhanahu wa taala, dan dia tidak akan diadab untuk selama-lamanya, kata Allah Subhanahu wa taala, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang kedua, kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, la khalufu afwahihim hina yumsun atyabu min rihil misk. Bau mulutnya orang yang berpuasa di siang hari lebih wangi daripada minyak misik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kalau di dunia mungkin kita dekat-dekat teman kita ngomong bisa pingsan. Ya, karena baunya naudzubillah. Tapi di sisi Allah Subhanahu wa taala orang-orang yang berpuasa lebih harum daripada minyak misik bau mulutnya. Kemudian yang ketiga, innallaha yastaghfiru lahumul malaikah lailan wa nahar. Orang-orang daripada umatnya baginda Nabi Muhammad yang melakukan puasa Ramadan, malaikat memohonkan ampun kepada Allah Subhanahu wa taala untuk orang tersebut siang dan malam. Tak henti-hentinya malaikat memintakan ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini keistimewaan yang luar biasa yang Allah berikan kepada umat baginda Nabi Muhammad. Kemudian yang keempat, innallaha amara jannatahu anista'iddi, untuk bersiap-siap. Allah menyuruh kepada surganya untuk bersiap-siap. Bersiap-siap untuk apa? Untuk menyambut. Siapa yang akan disambut? Hamba-hamba Allah yang sudah ingin kembali kepada Allah. Yushaku, ya yushaku, Allahumma sallam, yushaku ayyauda min ta'abid dunya, ayyarji'a min ta'abid dunya ila dari karamati. Kata Allah Subhanahu wa taala, kata bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah memerintahkan kepada surganya untuk bersiap-siap menyambut orang-orang yang sudah capek ngurusin dunia, pengen kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang yang wafat di bulan Ramadan sudah disediakan surga oleh Allah Subhanahu wa taala. Maknanya demikian. Orang yang wafat bulan Ramadan langsung dimasukkan surga, dan penduduk surga diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mempersiapkan dirinya, untuk mempersiapkan menyambut manusia-manusia yang wafat di bulan Ramadan
yang mana mereka beribadah di bulan Ramadan karena Allah Subhanahu wa taala. Kalau yang mabuk, ya, kalau yang mabuk urusannya lain. Ini yang khusus ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala bulan Ramadan. Kalau kau puasa ya enggak dapat pahala, enggak dapat surganya Allah Subhanahu wa taala. Ini khusus bagi umatnya baginda Nabi Muhammad yang melakukan ibadah di bulan Ramadan. Kemudian yang terakhir, yang kelima, kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza kana akhiru lailatin min Ramadan." Apabila malam terakhir bulan Ramadan, yaitu malam takbir, malam terakhir bulan Ramadan, ya. Apa yang Allah berikan kepada umatnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Innallaha ghafara lahum jami'an. Sungguhnya Allah Subhanahu wa taala mengampuni semua umatnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang melakukan ibadah di bulan Ramadan. Bahkan dalam satu riwayat, ya Allah mengampuni ya semua hambanya yang melakukan ibadah di bulan Ramadan sebanyak bulu kambingnya Bani Kalab. Bani Kalab ini adalah satu kabilah di zaman baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang banyak punya kambing. Sampai 2 lembah kambingnya diisi dengan kambingnya Bani Kalab. Ini bukan kulitnya, tapi setiap bulu daripada kambing tersebut, ya berapa miliar, berapa triliun mungkin bulu kambing, ya itu jumlah orang-orang yang akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala pada akhir malam bulan Ramadan. Mudah-mudahan dengan tawakufnya sementara Majelis Fakhrul Wujud ini dalam menyambut bulan Ramadan, kita betul-betul di bulan Ramadan kita tingkatkan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita fokus untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, jangan ketinggalan zikir-zikir yang dibaca di majlis ini pun tetap dibaca di rumah, tetap dibaca di bulan Ramadan, karena ingat ya di bulan Ramadan semua pahala akan dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan Allah mengatakan dalam satu hadis qudsi, as-saumu li wa ana ajzi bihi. Puasa itu, ibadah puasa itu dan ibadah-ibadah lainnya di bulan Ramadan adalah untukku kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa ana ajzi bihi, dan aku langsung yang akan membalasnya, kata Allah Subhanahu wa taala. Ya, kalau Allah yang langsung membalas tanpa perantara malaikat lagi, berarti Allah Subhanahu wa taala betul-betul akan memberikan pahala yang besar bagi orang-orang yang ibadah di bulan Ramadan. Mudah-mudahan kita semuanya bisa istiqamah di bulan Ramadan, sehingga ya di bulan Ramadan kita mendapat ampunan dari Allah Subhanahu wa taala, dan di akhir Ramadan kita dibebaskan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada api nerakanya Allah, dan kelak bisa dimasukkan surga oleh Allah Subhanahu wa taala daripada babur rayyan, dan dikumpulkan bersama sayyidus shaimin, yaitu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Kurang lebih mohon maaf. Wallahumma fi billahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita telah dengarkan daripada tausiah Habib Shauqi atau Habib Yahya. Semoga semoga kita disampaikan di bulan Ramadan. Ya, walaupun beberapa hari lagi nggak ada jaminan bagi kita ya untuk sampai di bulan Ramadan. Kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala dipanjangkan umur kita, ya, untuk sampai di bulan Ramadan, kemudian melakukan apa yang telah disampaikan oleh Al Habib Shauqi, baik itu wirid-wirid yang kita baca sehari-hari, kemudian kita melihat dan mendengarkan tadi 5 hal yang terkhusus untuk umat Nabi Muhammad SAW. Insyaallah kita amalkan dan kita kerjakan. Insyaallah apa yang disampaikan oleh Habib Shauqi sangat berguna di dalam bulan Ramadan kita sehari-hari. Insyaallah Fakhrul Wujud Khadimul Majlisnya Haji Yusuf mengucapkan rasa ribu-ribu terima kasih atas kedatangan antum-antum sekalian. Semoga kebaikan antum-antum sekalian Rasulullah Subhanahu wa taala dengan sebaik-baik balasan. Amin amin ya rabbal alamin. Ketemu lagi kapan, Uji? Ketemu lagi habis Lebaran. Dan kita ketemu lagi insyaallah di bulan Syawal. Tanggal 13 Hijriah. Tanggal 13 Syawal. Hijriah. Ya Syawal berarti ya. 13 Syawal.
Ya, Waktunya sekali lagi Habib kita Soleh berjumpa lagi Habib Soleh Tanggul. di Habib Soleh tanggal 13 Hijriah. Syawal. Syawal 13 Syawal ya, tahun Hijriah. Insyaallah ya 13 Syawal. Antum nggak kemana-mana sih? Nggak ke Khaltanggul? Belum ya. Nah, silakan ditutup doa Habib Syawgi. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين ولقد اشرت لنعت من اوصافه تحيي القلوب تهيج الاشياء والله قد اثنى عليه فما يسوي القول منا ويكون ثنانا لكننا حقا في الصرائر كالدعاء لمديح صفوة ربنا وحدانا واذ امتججنا بالمودة ها هنا نلقى عيد فكرنا ورجانا للواحد الاحد العلي الهنا متوسلين بمن اليه دعانا واختاره وحبيبه وصفيه زين الوجود بالله وحبانا يا ربنا يا ربنا يا ربنا بالمصطفى اقبلنا اجب دعوانا انت لنا يا ظهرنا في هذه الدنيا وفي اخرانا اصلح لنا الاحوال واغفر ذنبنا ولا تؤاخذ ربي ان اخطانا واسلك بنا في نهج طه المصطفى ثبت على قدم الحبيب خطانا ارنا بفضل منك طلعت احمد في بهجة عين الرضا ترعانا واربط به في كل حال حبلنا وحبال من ودى ومن والانا والمحسنين ومن أجاب نداءنا وذا الهبوب وطالبا عصانا والحاضرين وسائيا في جمعنا ها نحن بين يديك أنت ترانا ولقد رجوناك فهبك سؤلنا واسمع بفضلك يا سميع دعانا واغسل بنا سنة طه في بقاع الأرض واثمن كل من عادانا وانظر إلينا واسقنا كأس الهنا واشفي وعافي عاجلا مرضانا واقض لنا الحاجات واحسن ختمنا عند الممات واصلح عقبانا يا ربنا واجمعنا وأحبابا لنا في ذلك الفردوس يا رجوانا يا ربنا واجمعنا وأحبابا لنا في ذلك الفردوس يا رجوانا يا ربنا واجمعنا وأحبابا لنا في ذلك الفردوس يا رجوانا بالمصطفى صل عليه وآله مع حركة ريح الصباح صانا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بالقبول. الفاتحة. Mohon bacaan Al-Fatihah ya, untuk almarhum Haji Taib, almarhum Haji Faisal bin Taib, almarhum Bendu bin Musa bin Misa, almarhum Husin bin Kharina, almarhum Kahar bin Bendu Musa, almarhumah Pu Maryam, almarhumah Pu Bolong, almarhumah Nursiyah binti Atub. Anallahu yaghfir, kemudian juga kepada orang-orang tua kita yang telah menterdahului kita, anallahu yaghfir lahum warhamhum wa yu'id darajatihim fil jannah. Wa anallahu yaj'al qabrahum rawdah min riyadil jinan wa anallahu yarfa' darajatihim wa yu'tihim an-ni'mah wal 'afiyah fil barzakh ala hadiniyah wa kullati salihah wa ala manawaikum wa ila hadratin nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. المدد يا شيخ أبا بكر، المدد يا علي القدر، المدد يا دي سكتنا، المدد يا مالك العالي، المدد يا شيخ أبا بكر، المدد يا علي القدر، المدد يا دي سكتنا، المدد يا مالك العالي، أجفت يا
telah hadir di depan kita jamuan yang insya Allah hakikatnya ini jamuan daripada Maulana Syekh Abu Bakar bin Salim. Penamaan daripada majelis ini karena kecintaan beliau, khususon Khadimul Majlis Haji Yusuf kepada Syekh Abu Bakar bin Salim Maulana. Ya, insya Allah kita semua bisa meniru jejak langkah beliau di dalam hati kita, ya, mencintai Rasulullah dengan cintanya Syekh Abu Bakar bin Salim. Ya, amin amin ya rabbal alamin. Dan mohon segera dimakannya yang ada di depan kita ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.